Badan Meteorologi, Klimatologi, dan Geofisika atau BMKG merilis peringatan dini cuaca ekstrim di 33 wilayah di Indonesia. Menurut perkiraan BMKG, sebanyak 29 wilayah berpotensi hujan lebat disertai petir dan angin kencang. 29 wilayah tersebut diantaranya Jawa Barat, Jawa Tengah, Yogyakarta, Jawa Timur, Bali, dan Gorontalo. Dikutip dari bmkg.go.id, siklon tropis Rai terpantau di Laut Cina Selatan dengan tekanan terendah 950 MB dan kecepatan angin maksimum mencapai 85 knot. Sistem ini diperkirakan intensitasnya persisten dalam 24 jam ke depan dan bergerak ke arah barat. Selain itu, sistem ini memberikan dampak tidak langsung terhadap kondisi cuaca di wilayah Indonesia berupa potensi hujan dengan intensitas sedang di wilayah Kalimantan Utara, Kalimantan Timur, Sulawesi Tengah, dan Gorontalo. Kemudian peningkatan ketinggian gelombang di perairan Kepulauan Natuna dan Laut Natuna Utara. Adapun wilayah yang berpotensi hujan lebat yang dapat disertai kilat dan angin kencang, diantaranya Aceh, Sumatera Utara, Sumatera Barat, Riau, Kepulauan Riau, Bengkulu, Jambi, Sumatera Selatan, Kepulauan Bangka Belitung, Lampung, Banten, Jawa Barat, Jawa Tengah, Yogyakarta, Jawa Timur, Bali, Nusa Tenggara Timur, Kalimantan Barat, Kalimantan Tengah, Kalimantan Utara, Kalimantan Timur, Kalimantan Selatan, Sulawesi Utara, Gorontalo, Sulawesi Tengah, Sulawesi Barat, Sulawesi Tenggara, Papua Barat, dan Papua. Adapun wilayah yang berpotensi hujan yang dapat disertai kilat atau petir dan angin kencang ialah DKI Jakarta, Nusa Tenggara Barat, Sulawesi Selatan, dan Maluku Utara. Demikian informasi dari Tribun Jateng Update. Saksikan terus Tribun Jateng Update hanya di channel YouTube Tribun Jateng. Ikuti update terbaru dari sosial media Tribun Jateng.